Difu Municipality along ke claim ke dam ke chok che puthak chirok tokarat tum ningkang samsi thurpa. MOS Class 2.3 puthak APHLC Don Surya Rotum Kachesong. Paikunia chi klopen ki ration card asang kachoin tunahut imprim kachipi tangang tek alo donangchi. Kardom pinigar prime tamalong penili resing join the third pin non bir tang ton pen arjuik tha. Difu municipality along ke claim ke dam ke chokche puthak radatum aning ke pum kachapakla. Towar kasalam asai ke claim ke chokche thepe. Towar kasalam asai claim pamimi si plak prike patangka ke buklabji abidi langno ke claim GC ward commissioner Sagor Chetri kamatha. Surke paningkan municipality pen SOPD kaparlu atangka pensi halabangso towar hini kasalam je phal siding ponlo. Chichar langso chanmari krongni kachetok atwara pharman sika lakri phora suri inkoya tangka pathiplo. Lason thak thaksi PWD atwar pipen sarthi sinara rongan kilia atwara pharman ke sika lak inkora pila suri nerket ke batangka thiplo. Langikha lahelo Difu municipality asai phumati executive engineer Methang Jongjung ridam kachipi pami ward order lo. Bangso ward order ke Budheswar Teron Lapen Chondro Singh Naramen pensi pilo bonta ahok pek ke tangso asai ke claim binong alge ward commissioner Chetrilo halapu thikadar asai ke claim labangso ward commissioner bangki towar kasalam poamen pen arlong tangti thai koyan de lupusi hadak arong arat tum akoi kipi Lapen power block atwar puwai phisita idhanbak power block ta kapakrutam lapuson theklong le bonta municipality sai hema hin pen ki 100% asai tanglap lupusi report kilo Bangso report along Chairman Rako Executive Officer Dhoneshwar Timung Lapen Executive Engineer Nibu Choran Datta Ridak Sipidung Tanglo Bonta Kosonsi Lasona Sai Claim Long Lo Sulangdo Arat Labangso ke thak long jima Sulangdo Arat puthot chini ingtung bill semardet bill tangka silong dera pitong theka asai ke claim ma Lasonsi Bangso alama puthak klarda ka ke thak karbiang long autonomous council CEM pen nangji puta hadagarong arat tum ninje Labangso puthak karbiang long autonomous council CM Piran rong hanga hinpen kupisi ki thak jima lapen labangso ki chok chepi kasaya puthak chairman pen danglok saipu engineer lapen ward commissioner aphan kosonsi insai jima laki mo apor hutsi theklongpo Mane nili tumundak kichang langso video ningkam do piklo setame pinyar ni anta nili tumrong bong tuwar mine nili tumsung pik lang kisung tuwar kisung lason sini tumbo parti du piklo setame ihi hile cerap dun seta ni tum panang lang le lason nasi pinina tum kewang pot no tum pan corok piklo latang igluma patang te dan ton ko ane ne mai ton ko oh kumatum lo iklam ike la pung la komisioner la tara langso so sike claim bo kumat lo komisioner ke daka komisioner ke la Nepali ho apa namanya ke kopulone la so Nepali Sagor Chetri alang isi claim lo mane la so strai pen lo bon claim ke kaprek tum sike claim he staminon petang tidak Kiramtang chiti ni phai player ni helicopter song trokasong state government lapen central government atumang bong MOS salamdon chitok dera phi pinangan asong atum ningkang samsi chepaklang ponrinti Lasonsi APHLC Don Surya Rotum pen rong merdan tuwar khong thom Difu along sit-in demonstration inisi MOS Class 2.3 aputhak ningkang samsi chepaklang po Don Surya constituency ki parlopon rong merdan tuwar khong thom along APHLC Don Surya Rotum pen MOS 2.3 10 seat open for all abangki chikroidun thekhi lapen mentuni ta chikroi khei tuben kachesong asai dengpo Bangso amai long APHLC tiriti claim bang women wing secretary Rita Kramsapi Sai Hemchun bang Dipen Rongpi Albert Rongpi Bithung constituency aro mai phu long soninjai atum chitong donsi sonsi APHLC Don Sri aro mai phu sipsong hansi kongchun bang Martin Rong Pharatum pen ja ponsi kachesong asai dengpo Lasonsi MOS 2.3 alamdon pa phipriti ki kachesong inton tipusi Don Sri mai phu sipson hansi pen ninje pon Rong merdan along sit-in demonstration kachesong nangkok mate kidam tangar ni pen sitame MOS 2021 September 4 ni pen mamat sitame karbiang long adang pi APHLC asong pen
Cekroy dun de puang theke along tin a constituency along tin sita me protest bom bang bom lo lasi piniar ni Ladakh Donsuri constituency pen paterpi ponsi 26 Oktober ni piniar ni gangsam EPHLC asong pen Donsuri constituency hin pen che dondun thekte pu bangke nilitum kachipaklang mate sit in demonstration bangke padupon lo athemas open for all 2021 MOS close 2.3 along open for all bu kibipon kokke lage manghu thuta meme Karbi Anglong adang along open for all a sit bipon nangji puke ki hang majok tawe itun Ladakh Karbi tu make hang mate Ladakh ki do king sang so tu make hang ki hang bang jok tawe sitame kachuning ria bang debate ki bi hut mate Ladakh panel discussion hut Karbi Anglong Autonomous Council CM tuliram rong hang ki hai alang li kaning je pon ateng pulotang te Himonto Biswa Sarma si alang li panchuning ria masi open for all Ladakh isi thedung karju dolo ante alang li Karbi Anglong arat ke nangne puka chesong non chiklo jonta par thuyat lo pulo tang te kopia potsi hala Himonto Biswa Sarma alang phan ka advice ateng le open for all non puana people se chen edet lo lasinil tum dak pini EPHLC Donsuri constituency lapen angkang pi EPHLC pen setme ke hang pasodak lo de close 2.3 abang ke immediately scrap pon serak nangi lapen labang ke paprai pon vek nangji lasi lasonak taksi kewang jelang arni an setame nilitum chesong bom lang scrap pon petik mate laso 2.3 bang paver pon petik ba chesong pon Hamren Wholesale Consumer and Marketing Cooperative Society Limited along Archie Clojonwang Asonsi, non Nankeleji Paikuni ni Pai Sia ni Pen Suri Hinira Inquiraisi, Ration Card Kiduarar Pan Sang Ron Ponpo. Bonta, non Archie Clo Abanki Sorkar Kapin Karatingsi, Sang Kachuen Dunaron Kapatik Padopondo. Lasi, Hamren Wholesale Consumer and Marketing Cooperative Society Limited along Nona Dihus Tang Kironji along ke vaccine chipi thai nang jilapen vaccine ka chipi tang angthe galo do wek nang pusi Hamren Wholesale Consumer and Marketing Cooperative Society Limited chairman Joying Tipena Jok Phirang Kyang no pachni po Lalo nili pini dak West Karbi Anglong mate Ladakh Hamren Wholesale Cooperative Society under kido card holder akorti la pening yutum han chuning riya lam la pohela jenon kewangi tarik isi tarik hin tarik thom la nilitum government ben kele card holder tum han sang keron pon pangcheng pon po la si la bang sok sang nang chong thum ni tum han nili chuning ri mate government guidelines ateng SOP ateng pen card holder akorti la pening tum hana notice tame vaccination mate vaccine ka chipi tang a certificate chiwani la pen alang letum chipi pelang akorti la pening tum tame la dak wang pen dak biji ka chipi ji awar size tame nilitum thek ponlo athe dak DC office la pen medical team tum men tame nilitum chingki chingwailo nang litum la dak dak litum wholesale cooperative along alang litum sang nang chong thum dum along stame biji ake joy pe alang litum chipi longi la snera tum han choning ri lo janutuna ko test ame la vaccination abange chipi at pen sarkar along kido bidhan kacho endonji fansi nili alang litum han stame suri suri akardamate choning ri pon padulo Karbi Student Association Haraghat Regional Committee atumpen along tin atan along ta ang tanpen kibang atumaphan trading license kapapi long lite jepan Karbi Anglong Autonomous Council Principal Secretary aphan panongsi pinpur alok pajarda KSA atumpen kapachini runa tengke Karbi Anglong arlo tan along tin along ta KCSO mati ang tanpen kibang atum kudat kachobi trading license do lasi KSA hinpen tan along kido kulat along trading license hongpen kibang atum doma abima laso puthak langchari ponang jilapen Karbi Anglong Autonomous Council pen PRC kawi atumaphan trading license bilong le pusi KSA atumpen pinpur alo along kijongpon pado Bukulia Dengao Langhin Dongmukak Porokha Dendaghat Samilangsu Phuloni Center Uttar Bolbil Latan Kipar Loan KSA pen trading license kilangchari longnangji pusi Karbi Anglong Autonomous Council phan chuning lipen kehang padupon pusi KSA Haraghat aro Kongchun Bang Buthoterang pen Pherang Kyang nu ningjepo Town along tin along ta trading license kilangchari longji aphan Trainee Phang ko Ratrokarni memorandum alo kipia hut lamchak nangchipi dunlo puta alangli hinpen ningje
Station Harokha Regional Committee pen pini lada Council long an Principal Secretary pani tum isi memorandum alo kepajir phasin tu wang lo la pen pini ni tum pajir long lo la bang so memorandum long ni tum ke jongpon la bang ke pasoni do isi bang town committee tum angtan pen ke wang atum long le potawe PRC we pin pen koson si town committee tum stami NOC ki pi detma la pen lada Karbiang long Thomas Council tum stami PRC long le pata we pin pen ko son pen si alang tum han la trading license bang ki sulong lok ma la pason ye puthak sinin tum ka wang lo la pen isi bang ke nilit tum aphan la bang so ken spec long le tum phan order nang pinai nilit tum pini la bang so a memorandum lo bang ke permission da chohang polo nil tum la bang so a town pen market area lo la bang so trading license puthak ken spec ye phan area staminili tum tokdun lo Bukulia Denarong Langhin Dokmoka Parokha Dendaghat Samilangso Puluni Central Utor Borbil La Longkep a town area mate market area bang ani tum ladak pen pena pensi official mate alang litum chingwai chingsai lang pu la selang litum aphan sinon litum order mate la bangso permission bang chong hongding lo la pen kopi criteria dosi la bangso council tum PRC we pin tum phan trading license pinang kok malabang so puthak sadami alang litum hin pen non irui aphi alang litum phan bang so puthak nang pachini po ami meredam nang adeng don penang respondent ki me pot alang litum handa choro lo la selabang so apul ami meredam ateng pen alang litum sadami nilitum aphan RD nang en pen kadok war rada phan mathasi la so process bang lang litum prabjin pen ke claim ke dam je phan si tuning rilo non malom so por phan birta mong tom pasna আজিকালি যিকোনো পার্টি মানে কাঞ্জ জুস বাই দি ৱে তো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰ ৰসটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰ ৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্জ জুস সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্জ জুস খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্জ জুস Good news for all the students. Inter-school quiz competition will be held on 30 November 2021, organized by the KSA Haraghat Regional Committee. Winner will be awarded with prize money with trophy. First prize 7,000 with trophy, second prize 5,000 with trophy, third prize 3,000 with trophy. Venue at Kalitang Longkam Tiron Memorial Auditorium Hall, Dokmoka. For more information, contact Mirlong Tiron at 700278274 or Govin Milik at 7637033487. Hi Difu, this is Alavu Naga and I'm really excited. I am coming to Difu on the 29th of October for the Messiah 5 and I will be judging and performing my new songs from the new album. So see you guys there and God bless you all. Make sure you come for the Messiah 5. Nalitum azo filo dowai daru kilong kasik sak doma. Do pulo tangte non pen ke ma thanang nilom. Alon Medical Store. Ketcheng si Karbiang bong pen kang pucheng pharmacy. Labang so pharmacy la ke 24/7 ing pulo. Lapen ajada dowai linang ji sita ladak longpon ekji. Lapen kilong lia dowai nang ji pulote order pikang lote prapjin pen longpon ekji. La Difu Medical College and Hospital opposite Alon Medicare Store along Nalitunta Humri Ignon. An sose kachini jia pan la abel ki pia number along Humri Iktame. Dihi namopi putot berta lawang thulo. Nilip constituency ke parlo upper Daegrung along anti-corruption youth power of Assam aru kese. Nilip upper Daegrung along ta rong ruparlo do an kapaching thurdun thekji lapen sorkar pen kaching thuramu ki claim along chirok tok pen kilang chari tun thekji aphan anti-corruption youth power of Assam district along Kongchun Bang Sonsing Tisto SGB da Kiram Rongphar Nilip anti-corruption youth power of Assam aru meipu Binutiron Kongchun Bang Emmanuel Kiling dun meipu Jamson Rongphar lapen Chunbang Kumar Singh Rongphar tum chitong dun si upper Daegrung anti-corruption youth power of Assam aru preni phaing ko troxi ani singpong
Upper Degrong Anti-Corruption Youth Power of Assam Aru Kija Kapangtang Ponji Aphan Hilary Hansi Aphan Meipu Dhoniram Rongpi Aphan Kongchun Bangarpu Pekpong. BJYM Lumbajang Model Committee Pen Chipatra Piponsi Kichengsi BJYM Football Cup Prenipai Hiniar Ni Pen Pangcheng Ponsi Prenipai Kora Troxi Arnian Thesojur Patua Klamalong BJYM Football Cup Angdung Kiti Kapaman Ponabirta Nangle Labangso BJYM Cup Lumbajong Angkang BJP Party Polling Station ang Bongpensi Chipati Paduponlo Prenipai Hini Pen Kapang Chengpon along Kadokawi Thongkep Polling Station Societum Chipati Tunlo Angdung Kiti Kapatua Long Rong Kimi right wing lapen left wing ang Bongsi Patuponlo right wing atum 4/1 pensi Chipahay Ponlo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang Aluhi Sarpuaman Peche Tongdunsi Kehayatung Apan Long E Pajirdun Ranasa Panong E MP Horensing De Pensi Pajirponlo Karbi Anglong Autonomous Council Deputy Chairman Rite Singh Hi, MEC Richard Tokbi, Jintuet Board Chairman Johnny Timong, Sri Culture Board Chairman Bir Singh Hanse, Kasta Kongchun Bang Pankaj Tiron, District Sport Office Relip Son Ronghang, BJYM East Karbi Anglong District Committee May Phu Bidya Singh Ingti Pen Chinglok, Pinangan Kethe Kiting Atum Chetong Dun Pen, Mason Ingsam Jin Pen Pechun Po. BJYM LMC Meipu Bisnu Tisopen CEM MP MAC Lapen Pinangan Kethikiting Tum Bangso along Kachitong Dunapot Kachoro Alam Thi Pajir Nilitum Kechengsi BJYM Cup 2021 Nilitum dak Ketaju apa malongsi Padupono Nilitum Laswa Khela Bangke Nilitum Kasinghon Father of the Nation Nate Mahatma Gandhi Amhan Kathai Pensi Chengpono Nate Tempuni Anang Dungkiti Jelaso Angdung Kiti Amai Long Nilitum Alhi Sarpuke Nilitum Kasinghon Siang Katong Alang Lipan Nilitum Padukabe Lumbajong Yuwa Morcha Hinto Nilitam Sama Pabon Lapen Hero Pipar Piglo Lapen Bangsu Akhila Long Total 30 appears satu Cepati Dunlo Lapen 30 ang bongpen Rong Kimi left right si final Mangke Angdung Silong Mangke Cepati lo PS ऐसा होते कौन ना PS ini ke total 85 PS 85 PS ang bongpen lah PS bongkep an Bangke nang Cepati Dunlo nili tum la so kila Kimang bang kelalo, ini tuh dia salong, kita mana kena klub ya bi, tapi kami kipak suahin aning kehangat tunduk, hasil asal dia kelagi permakai wrong room atau anu kesini kipak suahin an suci papang dia kan, ini tuh maning kilungkon, langsung itu bangsa kelalo, kancing kon. Edison Tiso lapen homsira terang piatu masupu sarsinot Tiso, ningkan hinira ciklojon thamapi amithanga hem kachilitu. Tinpur mi kirangtang ningkan hinira ciklojon thom sociapi sarsinot Tiso arta ningkan crate roxia porhut alangli anisarpi marsi tok bipi lapen alok deben beahem dobomohut ani lapen alok hempen barjoyajok adonarap ajirpo jirpiatu maphanta kido kidam adin kachithan ponpede rajok adonarap jirpo jirpiatu manghu prongson si dokoklo lapu sarsinot Tiso asar pi mati sarbura tumabangta ahem chirang jibon pu kanghung pinangan arni dinglo lapen kachiridun setami pinangan chiridunlo Bonta, kachi theklong lidera jok asar pi asar bura tuma bangki, donrap mati amihai deben be lapen angjer pi marsi tit tok bipia tuma phansitami, chojor dam det pu kahonde dam doko kajok, lapupu aihematum penang an lam thama chebangjar ponlo. Bonta, nona bangki ningkan hinira chikrojon thoma hem, kavidet sarsino Tiso puthot non aihemar bung, nangchile thulo pupenki, kido an Paprai pon popusi lapupu atum sitami kaya teng asosi, ningarong aje reng dokreng nipensi puthot du thulo. Kadang pinimen deben pe je pini jak nanti pan kerang TMI ke cepapon alam tiga lehno je ni tu kita tang mungkin ini bak dulu je ni tu donang bong ni langsung kan jok lam dokong lo also dak hempen dam je prai mungkin ini rasi tim bau dulu setami pini ni tu mau tu pan aku lam kar ke cipi mak ladak pen ke pasini bang ke lehno je langsung sarsinot Tiso pan ni tu long lo am thang hem ciwang lo lapen kenon dak apia pol deng dulu Asila kado kali tartum sami manghuna melo na solam bake itu nangi bagi bangke ini cipen julo asila tanda pacindang. No Tiso noni ini thang yang cicu dobong lo. Kalau pandai ini nak turun lo, ini so kedang kan ini dah cipen yang thoman, alang ni dam dui lo, tapi alang ni konan na tong dam ni nili tum cing ni delo,
Jadi bom tan long le sita me muni da kang hon la pen arna ma kang hon kang jin so pen na jo la bang so thang sung se pen thang duk de pen mi sen me e pen la bang so hem nang che le lo la sinili ke muni da tuma phan arna ma phan ta me akero pilo la pen ni la hin muni da tuma phan la pen arna ma phan ta me churolo la sipini la so mi thang a hemar bong a room mi sen me pen nang che le pot ni lige akero pi par pig lo ninga rong par pig lo la sinili ni lam the lan belo pini pen ke ni tum thang alama belo ke bang ji an ke thang nat ni le tum he ji pa sung se lo ji pa duk de lo ning so ning hi a belo ning klar chen pen don rap ang bong ta ni le tum che dam che bang ji la pen chingki che than ji do ana son ta me ni le tum che rap se roi ji la pu son se ni le tum ke la tum han ta ning ge thelo ni li neng so han ta la ni li mu han ta la se ni li ge alang le tum han ta me chorolo Pinikar prime time ke lapan sekang ton paiglo domi thakmi kurwang thu